Get ready for the next battle. It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round one. Fight. See, it's over. Like you're still too soft. Round one. Fight. Nosso favor. Esse é o seu último.
Deixa pro jogo! Round 3. Fight! Fight!
You're still too soft.